Ассаламу алейкум, багъалы къарнашларым, кюнюгюз ашхы болсун, хурметли эгечлерим. Бу 264-чю бериудю. Бюгюн июль айны 23-ю, 2026-чы джыл. Бу бериуню атына «Бизнес-урок карачаевцам» деп джазгъанма да орусча. Сен бла бизнесни не ортагъызда не зат барды деп сорлукъ адамла кёп чыгъарыкъдыла. Мен бизнесмен тюлме. Болургъа излеген эм, болалмагъан эм. Минг шукур Аллаху Тагъалагъа. Ол аманды деп айтханлыгъым тюлдю. Аман затды ол дегенлигим тюлдю. Но мени болумум джетерик зат тюл эди. Джитирек да, къатыракъ да болургъа керек бола болур анда да. Анга да бир талант керек бола болур, Аллаху Тагъала меннге бермегенди. Джерни юсю тюрлениб бара турады, кесигиз кёре турасыз да. Башха затны къой, футболда болгъан затланы, ма бу чемпионат мирада кёрдюгюз да кесигиз не болгъанын. Хар зат тюрлене турады. Мен бизнесмен болмагъанлыкъгъа, сиз кюлюр затны айтайым, бир къауум адамла, барыгъыз да демейме, Аллах сакъласын. Къарачайны кесигиз кёрдюгюз, 300-ден артыкъ бериу этгенме. Бир къауум видеоларымы юч, тёрт, беш бёлюмлери болгъанла барды. Къарачайны талай затын айтыб, ачыкъладым. Талантливый человек талантлив во всём деб, алай айтханлыгъым тюлдю. Махтау Аллаххады. Бизни миллетибиз бла бизнесни юсюнден сёлеширикбиз да. Джангыз бир зат эсигизде болургъа керекди. Къарачай миллетни юсюнден сагъыш эте тебресегиз. Джангыз бир бай адам Къарачайны тарихинде къалмагъан, билесиз кесигиз. Башха форматда адамла къалгъандыла. Ну, ачха керек затланы береди. Аны амалтын сёлеширге керекбиз. Мен билген, ангылагъан затымы айтыргъа керекме. Мен Къарачайны ючюнчю политигиме, биринчи 600 джылдан бери Къарча биринчи, экинчи Къырымшаухалланы Ислам, Къарачайны улу, Российский империя келген заманда, мен ючюнчюме деб айтама да, Аллах Къарчагъа да, Исламгъа да Аллах джандет эшигин ачсын. Мен билгеними айтыргъа керекме, ангылагъанымы. А билгеним иги кесек зат барды. Ангылагъаным да талай зат барды. Махтау уллу Аллахха. Мени борчум билгеними айтыргъады. А тынгыларгъамы, къалай этерге керек болгъаны, ол хар адамны кесини ишиди. Ангылагъаным былайды деб айтыргъа керекме. Мен Темирболатланы Салихма, Хурзук элденме, Къарча улу Борисбийни джашыма. Биз, къарт атам Азрет болгъанлыкъгъа, Къарча улу Борисбий дейдиле атама да, меннге да. Биз Къарачай Темирболатлары бары да Къарчаны юзюгюнденбиз. Къарча, билесиз, Темирболат бийни джашы болгъанды, Темиркъан къалада джашагъан, бюгюн, бусагъатда Железноводск, Лермонтов болгъан джерде, Бештауда алайы бизни джерлерибиз болгъанды да, тюрк тилли аланланы бийлери болгъан Темирболат бий, ол къазауатда Асхакъ Темир бла ауушуб, 600 джылны мындан алгъа Къарча джесирге тюшюб, ызына къайтыб келиб, нёгерлери бла, Будуян бла, Науруз бла, Тран бла, Адурхай бла, анга да мында аланы алларына да Буташ Ёзден къазий чыгъыб, дагъыда юзюклени башчылары, миллетни къалгъанын да джыйыб, алайда эски джуртубузгъа, Къарачайгъа кетгенбиз. Кетиб, анда Къарачай кърал къурагъанбыз, Минги тауну тюбюнде шериат дин, муслиман динге къайтыб, шериатны алыб, законубузну шериат этиб, кърал ишлегенбиз, нация ишлеб тебрегенбиз. Биз билген миллетледен биринчи 600 джылны мындан алгъа уллудан гитчеге дери тукъумлагъа юлешиб, джерле алгъанбыз. Аны ол бюгюн керек затды. Менталитетибиз бизни аз бир тюрлюрекди деб. Аманмы деген, биз аны юсюнден айтмайбыз. Хаман бу интернетге къараб турама да, саулай джерни ючюндеча Къарачайда да къызла, джашла чыгъыб, ма стартапланы айталла, бизнес коучла, аллайла, быллайла, алай этсенг, былай этсенг деб, бардыралла. Но мен аны аманнга санамайма. Бир затны ангыларгъа керексиз. Мен кишини осуждать этмейме. Ол джерни юсюнде бара тургъан затды. Джерни юсюнде капитализмди, капиталистический стройду. Бизни кърал аман, ол кърал иги, алай деб айтханлыгъым тюлдю, Аллах сакъласын. Пока кишиге джукъ айтмайма. Мен хапар айтханым, система капитализмди. Капитализм бёрю система. Биз, къарачайлыла, ол системагъа хазыр тюлбюз, ментально хазыр тюлбюз. Бир кесекге 90-чы джыллада, бир кесекге ачханы юсюнде бет ачылгъанлай кёрдюгюз да, ачха малтын ненча джашны бир-бирлерине юсдюрюб, бирер кесек ачха малтын ненча джашны къырдырдыла. Кесигиз кёрдюгюз да, процентлеге ачхала бериб, энтда бошалмагъанды ол бетсиз адет. Ненча адам къыйынлыкъгъа къалыб, юйсюз-кюнсюз къалдыла. Эм аман затланы бири ол процентге берилген. Алагъа алгъа къайтырыкъбыз. Энтда отголосоклары бошалмагъан. Хоу, сёз джокъду, 200 джылны мындан алгъа келиб, юсюбюзге 100 джылны мындан алгъа къуралыб, джабагъы партия къуралыб турады. Но аланы, Аллах айтса, бусагъат апыр-тупур этерикле, ала кърал къолгъа аллыкъды. Миллетибиз мындан ары ачха, бочха, джан джюрютюуню юсюнден къалай барлыгъыбызны ангыларгъа керекбиз. Духовный джаны бла бегимесек, моральный джаны бла ангыламасакъ не болгъанын, тюненеден бери, Аллах болушсун алагъа да, кёб адам этген къыйыны ючюн ол Вайлдберрисни затны складлары джаннганында тюрлю-тюрлю миллетледен джылаб, къыйналыб неме этелле. Хоу, кёб ачхала тас болгъанды, алагъа да Аллах болушсун. Не этерикбиз? Но алай болмазча этерге боллукъму эди деб, аны юсюнден бир ушакъ этейик. Къралыбыз, кесигиз кёрюб турасыз, къазауат эте турады. Талай кере алгъаракъдан айтыб турдум, бу ат джортууланы башны бир къоюгъуз, къралны, къазауат эте тургъан къралда, саулай тёгерегинден басыныб, юсюне басыныб тургъан заманда, игиси, аманы да бир тохтагъыз, бу джашланы да ат джортуулу этиб, мингле бла джашланы атлагъа миндириб, тауладан аудуруб, кёзге кёргюзтмегиз деб кюрешдим. Ол Таваннуденни рекламировать этер ючюн, ол текмет деб бир да къозуйла къарачай миллетни. Бирер эски Жигулийни салыб этиб тургъанларын кёрдюгюз да. Энтда курсубуз бу бизнес дегенни юсюнден терсине бара турады. Сени не хапарынг барды дерге боллукъсуз. Алай айтханлагъа айтыргъа боллукъма. Мен бир къыйыныракъ джерде талай заманны аллыма олтуртуб, хапар соруб тургъанма, 4 долларовый миллиардерге, тёзалмагъаннга, ийнанмагъаннга атларын, тукъумларын айтыргъа боллукъма. Къалай джетдигиз бу кюннге, къайдан ачха этдигиз, къалай этгенигиз деб. Эм бай къарачайлыладан эсе бир-экиси аланы байлай элле, сиз ангыларча. Алагъа олтуртуб хапар соруб тургъанма. Системаны къалай ишлегенин билген этеме. Бу ачха системаны. Кёзюгюзге кёрюннгенча тюлдю. Джарлылыкъда, байлыкъда тюлдю. Алай айтыргъа боллукъма, тюзюн ангыласагъыз деб айтама, тынгыларыкълагъа айтама. Хар ким ачха этген заманда Аллаху Тагъала меннге опыт берген джашауда, орамда да, анда-мында да къыйын затланы да кёрюб, сейирсиниб къараб, опытым уллуду, не боллугъун. Мени джууукъ таныгъан адамла айтырыкъдыла, 10 джылны тюл, бир 7-6 джылны алгъа айтхан затларым бюгюн бола туралла десем, ийнанмайла, бизнесменлени затны юсюнден джууукъ да, тенг да таныгъан адамла, мен билгичим болуб айтханлыгъым тюлдю, Аллах сакъласын. Хапарым барды, опытдан айтама. Аны бизни миллетге узакъдан быллай бир къарачайлылагъа, джанларым, кёзлерим, неге айтыб кюрешеме? Ма ол складны болгъанын кёрдюгюз, складланы. Къазауат бара турады. Бизни миллетибиз аллай потрясениягъа кесек миллет хазыр тюлбюз. 90-чы джылла деб неге айтдым? Бирер кесек амалтын, ачха амалтын бир-бирлерин къырыб къойдула, бек кёб джаш, бек иги джашла. Ол негеди? Бет ачылыб. Бусагъатда андан да бек, 90-чы джылладан бек ачылыб турады бет. Ангылагъансыз да, ол заманда алкъ адетни затны унутулуб бошалмагъан. Бусагъатда либералла болуб туралла, къарачайлыланы да кесеги ачха этгени. Энди сутюна барайыкъ сёзюбюзню. Джамагъат, биз эришмезге керекбиз. Тюз къарачайлылагъа айтама, ол административный ресурс ызларындан сюрелгенлеге тюл. Ол хапарланы, ма ол бизнес кёрютюучюле зат бир бар. Ол сандыракъ хапарланы, стартапы выстрелить этди да, ол алай этди да, бу былай этди деб сандыракъланы къояргъа керекди. Реалистле болургъа керекди. Бизни бюгюн кюннге, мен сизге бир простой затны айтайым. Бизни бюгюн кюннге этип кюрешгенлери, ол Домбайда гостиницала, болгъан зат, болгъан зат, бай джашаугъа, отельле зат, бай джашаугъа иги целевой аудиториялары, целевой пользовательлери, аланы мен простой затланы айтайым. Ол турла зат, туристический турла зат, кёресиз да, бай адамгъа, стабильностха, аллай затха нацеленныйдиле. Болгъан затыгъызны, ачхачыгъызны элтип складха, талай адам ол джол джаннганда да кюйген элле, айта тургъанлайыма, кеслерине, эслерине тюшерикди. Сомчугъугъузну болгъанны элтип, джамагъат, гостиничный бизнесге, туризмге салып, патекен бир кесек келмей тургъанлай кёрдюгюз да, бир ыйыкъны ичине тохтап къалгъан хар затны. Аллай зависимый затлагъа къапханнга тюшмегиз, джанларым, кёзлерим. Къыйын болса да, ол омакъ джумушдан эсе, туристический джумушдан эсе, традиционный, местный немеле барды да, эм простой затладан башларгъа керекди, малдан, бачхадан, пиченден. Хо, ангылайма, омакъ болуру келеди хар кимни. Тюз къарачай джашлагъа, къарачай юйдегилеге, къарачай къызлагъа айтама. Къарачай джангы башлагъан бизнесменлеге. Джанларым, кёзлерим, административный ресурслары бла, кимни атасы депутат, не анасы бир организацияда ишлеген, къралдан, тегенеден джукъ болумлары болгъанлагъа эришмегиз. Бир кесек попроще артыгъызгъа неме этип, ол аз да зависимостьну кесер джанындан ачха этер джерге киригиз. Аллах айтса, кёп адамны, къарачайлыладан кёп адамны джугъу да кюйген болмаз ол складладан, но башха миллетледен кюйгенлеге да Аллах болушсун. Кёре турасыз да, патекен бир кесек багъасы кётюрюлгенлей, къармалып къалгъанын кёрдюгюзмю? Ол багъалы мешналаны, ол ачхалыланы, хо, 200 сомгъа затха юйлерине келтирелле. Ол да временныйди да. Кёре турасыз да. Бир кесек тюз къарачайлылагъа айтама. Къыйын заманлада киши алтынны ашамайды, эсигизде болсун. Аллай къыйын болса, ол байла тыш къралгъа кетерикле зат деп. Тыш къралда да аланы да киши сакълап турмайды. Сиз да былай бир кесек сагъыш этер кёреригиз, джанларым, кёзлерим. Ач болмазча затладан. Бай клиентле келмей къалсала, Домбайны, мен сизни сейирсиндирейим, уллу поколение менден иги биледи. Домбайда ол кесек юйге итле бла кючюкле кирип айлана элле, джашар адам къалмай кетген эди. Кишиге керек тюл элле ол турбазала зат. Аз да чайкъалгъанлай. Алай боллукъду, Аллах айтса, болмаз, Аллах сакъласын. Болмаз. Ну, бир кесек бай потребительге рассчитывать этилген бизнесигизни къурамагъыз. Джанларым, кёзлерим. Джаш адамлагъа айтама. Ол неме хапарлагъа, ол ляулю хапарлагъа, успешный бизнес, неме, успешный, я сам, сама себя сделала зат деп, ол сандыракъ хапарланы къоюгъуз. Бары Аллаху Тагъаланы къолундады. Административный ресурсугъуз джокъ эсе, ол административный ресурсу болгъанлагъа да айтама. Тамбла атагъызмыды, анагъызмыды, кимигиз барды. Республикада власть ауушуннганлайына, ол эртде-кеч болса да ауушуннукъду. Бусагъатда властьдагъыла апыр-тупур этип тюшерикле. Джабагъыла бизге джукъ боллукъ тюлдю деп туралла да, ала да тюшерикдиле. Болгъан тюрленнген этерикди. Бусагъат аз да власть тюрленнгенлей башланныкъды, сени берлигинг, сени аллыгъынг да эсингдеми, сен этгенинг да деп. Башыбыз бла ётген затла, эсингдеми да алай этгенинг деп бир-бирлерине, а ол меннге алай этген эди деп. Алай болмаз ючюн бир кесек приземлённый, джерге джууукъ бизнесге хазыр болугъуз. Интернет бир да аламат затды. Ну, кнопкадан бир рубильник джукъланнганлайына, саулай интернет къармалып къалады, кёргенсиз да. Тагъылмагъыз телефоннга, джанларым, кёзлерим. Тагъылмагъыз. Телефон бир затдан зависимый болгъан зат, бир да къыйын затды. Андан зависимый болуп, болгъан затыгъызны бир джерге джыймагъыз. 100 кере айтханма, неси да джарашхан бир гостиница, бир джарагъан мал къошдан, тууары, къою болгъан, мен кесим къойчу болуб ишлеген этгенме. Бир 700-ден 800, 600, 800 къой, бир къышлыкъда, джайлыкъда да къара къойла без проблем чыкъгъан этелле. Алайда да бир 40-50 ийнек биргелерине туруб, эчки да, бир 100 эчки да турады. Ол ферма аз къыйыныракъ болса да, ол къош бир орта гостиницадан аман хайыр келтирмейди. Сиз ангыларча билесиз да. Алай омакъ джумуш тюлдю. Ну, къойла къачан да къойлалла. Ол заманда Советский Союз оюлгъанында бизни сельский хозяйствону кесер ючюн, ну, Европаны къраллары бла Америка келтирип, учуз мал этни, ну, этни къуйгъан эди да, демпинговать этген эди да, этни къуюп, бизде малны, саулай Советский Союз эт капек болуп, малны кесип, артын этип къойгъан эдиле. Энди киши келтирип учуз этлени алай къуярыкъ тюлдю. Эт учуз боллукъ тюлдю. Бир къой къошну берекети да, хайыры да андан эсе уллу боллукъду. Ну, ол аллай бир зависимый боллукъ тюлсюз. Башха тюрлю кёп затла барла. Бизни республикада да этилирча талай затла барла. Ашыкъмагъыз туристический бизнесге, ол бай адамлагъа рассчитанный, келген затха аллай бир зависимый болурча затлагъа ашыкъмагъыз. Сирелип къаллыкъсыз. Ол алгъаракъда халыс эклени кёрдюгюз да, ВТО-гъа киргенлейлерине, Къытайдан учуз товарла келип тебирегенлей. Ансы аякъ тирелип, къаллай бир капек келип тура эди. Аз да болгъан, хар зат тюрленнгенлей, халыс экле сирелип къалгъанларын кёрдюгюз да, ансы хайт деп, ачха баш къымылдап бир затла болуп тура эди. Энтда алай болуп къалмазча этигиз. 2 сом этгенлей кесигизни эм грамотныйлеге санамагъыз. Бир затны ангыларгъа керексиз. Политика ачхадан зависит этмейди. Ачха политикадан зависит этеди. Айып этмегиз. Политикагъа къараргъа юренигиз. Я хочу бла окружающий мир башха тюрлюле. Экисини уллу разницалары бар. Трезво сагъыш этерге керексиз. Биз гитче миллетбиз. Бизни аллай тебергичибиз, лоббийибиз джокъду. Бизни властыбыз джабагъыла 70-ден 80-чы оруннга дери тургъан болмаса, Россияны регионларында, андан бери кётюрюлалмайбыз. Хотя бир 50-ден, 40-дан 50-ге дери затда тюлбюз да, кёресиз, къарыуубуз къалайды, властыбыз республиканы башы аллында сирелгенле. Бизни теберир кюнле лоббийибиз джокъду, бизни тебергичибиз джокъду. Ол эки джерни сатып, эки гостиницаны элендирип, анга да юч турист келип, ген тохталгъанлай, къармалып къаллыкъды болгъан, иги сагъыш этигиз. Ашыкъмагъыз. Ол, кёресиз да, чиновниклени телиле болуп этмейле да, болгъан джерибизни кеслерине джаздырып баралла. Ну, аланы сыйырырыкъла, атам харипни бир сёзю бар эди. «Хай, хай, хай, Къарачайда джерге джутланнгандан», — десе, сейир бола эм. Аллаху Тагъала бу Къарачайны джерин алай этгенди, джерге джутланнганны, ма бир той деп ары джерге джууукъ этип иеди деп. 100 кере кёргенсиз кесигиз да, мен да. Джутланмагъыз джерлеге да бу чиновниклеча. Тёгерегибизде, регионлада аламат сюрюллюк джерле зат барла. Сатылгъан, баш этген. Кесибизде къош аз эсе, Краснодарский крайны юг джанында, Ставропольский крайда мал, баш, джер аллай мадар этигиз. Омакъ джумушла игидиле, но хазыр этерик тюлдюле ала сизни аз да кюч джетген заманнга. Бензин болмагъанын да кёрдюгюз да. Тюзюн ангыларыкъсыз деп айтама айтханымы. Энтда бу затланы юсюнден ушакъ эте барлыкъбыз. Иги сагъайып туругъуз. Мен политика бла интересоваться этмейме деген сёзюн да къоюгъуз, или грязное дело деп. Кирлиле, джабагъыла этелле политиканы грязный, ансы политика грязный тюлдю. Аталарыбыз шериат къуралын къурагъан заманда ол да политика болгъан. Тюзюн ангылагъыз, иги сагъыш этерге юренигиз. Мен болгъан мессенджерде барма, къарай туругъуз. Аллах сакъласын Къарачайны. Ассаламу алейкум.